Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, komið sæl og blessuð, við ætlum aðeins að ræða eftirmál kosninganna. Kristján Sveinbjörnsson, aðstoðar umboðsmaður framboðslista Samfylkingarinnar í Suðvesturkjördæmi, ekki að öllu leyti sáttur við gang mála hvað varðar meðferð atkvæða. Hann kominn til okkar hér að rauða borðinu og ætlar að ræða álita efnin. Velkomin Kristján. Takk. Sko, ef við byrjum á því að fara aftur í tíman í kosningarnar sem voru fyrir 3 árum, þú varst ekki ánægður með gangmála þá. Þú gerir athugasemdir þá líka. Geturðu sagt okkur svona helstu athugasemdir þá? Já, þar. Kosningarnar þar, hvað varðar utanumhald og kosningarnar sjálfa gengur vel, en þegar kom að talningu þá fór að hrannast upp óveður ský, ef svo má segja. Og yfirkjörstjórn þá taldi að umboðsmenn væru eiginlega fyrir og vildu lítið með þá hafa og við vorum sett út í horn, gátum ekki fylgst með einu en einu. Við gerðum strax athugasemd við það að þetta var ekki í samræmi við lagatextann þar sem við áttum að fylgjast með talningu atkvæða en það var engu tauti við að komið og það hlutverk umboðsmanna í talningunni, það annars vegar að hafa eftirlit með talningunni og fylgjast með talningunni og sjá að þetta sé allt rétt gert og svo hins vegar að fjalla svokölluð vafaatkvæði sem eru talin vera ógild og þá eftir langa bið held ég 2-leytið þá komu einhverjum 20 atkvæðaseðlar til okkar sem við úrskurðum og það var ágreiningur held ég 2 seðla og þegar ágreiningur atkvæðaseðla þá fer hann til Alþingis til ákvörðunar og síðan biðum við til að verða 6-leytið nóttina og þá voru nú menn orðnir framlágir og það var ákveð og við spurðum vafaatkvæði og gildaseðla og það var sagt að það væru engir, það gætu dottið inn 1-2, þannig að við fórum allir nema 1 umboðsmaður sem var eftir og svo ég segi sögun alla þá í lokin þá fekk hann einhverja 10 seðla til viðbótar til þess að úrskurða og síðan þegar kosningarnar þegar send voru út niðurstaða kosningarna að þá kom í ljós 120 atkvæði sem höfðu verið talin ógild en við umboðsmenn ekki fjallað nema innan við 30 atkvæði. Það ekki synk á milli þeirra sem að stýra þarna málum og ykkar umboðsmannanna. Einmitt og ég hafi þá strax samband við formann og óskaði eftir að fá að sjá þessi atkvæði, þessi 90, milli 90 og 100 atkvæði en það var ekki hægt, það var bara búið að klára kosningarnar og það ekki hægt. Síðan kom fram hjá einum umboðsmanninum að hann taldi sig hafa séð utankjörstaða atkvæðaseðla að mismunandi stærð, litla seðla, töluverðan bunka og svo stóru seðla sem voru þessir hefðbundnu. Og hann fullyrti þetta og vildi þó ekki gera stórt mál úr þessu nema við kæmum með nokkrir. Ég hafi þá samband bæði við yfirkjörstjórn og þeir konnuðust ekki við þetta og ég talaði við vin minn sem var formaður yfirkjörstjórnar á Suðurlandi og hann kannaðist ekki við nema bara eina stærð þannig að ég sá enga forsendur en það endaði með því að það voru einhverjum umboðsmenn sem kærðu þetta til lögreglu og lögregla skoðaði þetta og taldi þetta ekki á rökum reist. Við umboðsmenn voru ekki kallaði til eins og hefði nú átt að gera
að okkar mati. Því að verið að vinna með kjörseðla. En ástæðan fyrir þessu var svo einfallega að við höfðum engin tök á að fylgjast með talningunni og því það var ekki farið að lögum. Þannig að þegar kemur þessum kosningu núna þá hefur þú varan á þér og þú vonast til þess að það muni ganga betur. En áður við förum á kosningunni núna, hvað kom í hugan á þér? Fúsk, spilling, glæpamennska? Nei, þetta var það var einhver hefðir og venjur þarna og sem voru ekki í samræmi við lög og hlutirnir voru bara ekki í lagi. Hvers vegna ekki? Ég veit það ekki, ég held að þetta sé bara hefðbundin embættismennska að embættismenn oft á tíðum segja við ráðum þessu og þeir trúa á eitthvað ákveði vinnulag og hafa vanist í að vinna hlutina eins og meta atkvæðin eins í langa tíma. Og ég heyrði það eftir á að þeir talningamenn hefðu séð að þessi atkvæði væri ógild og ekki talin eina þörf á því að fjalla það. Já. Og við erum að tala atkvæði þar sem að til dæmis segjum að ég hef farið í kjörklefann og ég kýs Samfylkinguna og strika yfir nafn sjálfstæðismanns. Það eru til dæmis. Já. Þá veit ég ef til vill ekki betur. Ég hygg mögulega að ég geti gert þetta og þú ert þeirra skoðunar að mögulega sé ég í góðri trú. Ég veit ekki að ég sé eyðileggja mitt atkvæði. Og þú vilt að talningamennir skoði það með gaggrínum huga hvort ég hafi meðvitað eða ómeðvitað verið eyðileggja atkvæðið mitt. Í raun, samkvæmt lögum þá þetta ekki mál talningamanna þeir eiga að taka þessi atkvæði frá síðan á yfirkjörstjórn kjördæmisins að taka ákvörðun hvort þeir telji þetta gilt eða ekki. Já. Og á sama tíma yfirleitt þá sitjum við eins og í þessu tilfelli þá sátum við bara við hringborð allir eða öll og þá kemur til kasta umboðsmanns hvort að einhver geri ágreining þess ákvörðun gildið eða ógildið. Og ef kemur til ágreinings þá á að taka þennan seðil til hliðar og hann endar í úrskurði hjá Alþingi. Já. Og núna sem sagt hefur það gerst aftur að þú gerir alvarlegar athugasemdir við kosningarnar. Svo má nú segja það að svo haldinn fundur með okkur umboðsmönnum rétt fyrir kosningar og þá var okkur tilkynnt það að af starfsmanni yfirkjörstjórnar hún var ekki yfirkjörstjórn sjálf að þetta bara óbreytt eins og var síðast. Já. Viðkomandi kona hafi jafnframt hamrað á því að ef að lög yrðu brotin á einhvern hátt og við gerðum ekki það sem fyrir væri sagt og varum að brota lög að þá geti það varða fangelsi og gerði þetta aldrei mikið úr þessu að við mættum passa okkur á því að fara algjörlega að því sem þau segja og sögðu að viðlagðir í mögulegri fangelsisist. Sterkur fælingamáttur. Svo að þegar hún var búin að kynna þetta, talningin yrði bara eins og fyrir 3 árum að þá óskaði ég eftir að fá orðið og talaði að síðast hefði ekki verið farið að skýrum lögum hvað þetta varðar. Og við talningamenn hefðum ekki getað rækt okkar hlutverk og ef að hún ætlaði að hafa þetta eins og síðast að þá gætu við ekki annað gert en að kalla til lögreglu og ég vonaðist nú til þess að hún yrði ekki sett inn fyrir það. Og þá tóku aðri umboðsmenn undir og gerðu einnig alvarlega athugasemdir við þessi mál og studdu mitt sjónarmið og þá heyrðist í formanninum sem satt nú þarna aftasta bekk einhverja hluta vegna að þeir myndu yfirkjörstjórn myndi leysa þetta og gera þetta þannig að við erum
sátt eftir svona smá orðaskak við komandi starfsmann. En skiljiði rétt að þú lítir fyrst og fremst á það sem embættismanna hróka frekar en einhvers konar glæpamennsku þar sem sé verða að hygla einum flokki umfram annan og svo framvegis? Já, ég hef svo sem ekkert fyrir mér í því. Nei. En við sáum nú hvernig Borgarnesmálið þróaðist og endaði og allt það skrýtna í kringum það. Já. Ég gerði þarna á þessum sínum tíma skýrslu þetta til þess að svona vekja máls á því að hlutirnir væru engan veginn í lagi og sendi það inn til landskjörstjórnar og einmitt tók til máls á þessum fundi sem var eins og í gær þar sem var verið að útluta þingsætum og þannig að minnisblaðið fór allavega í smá dreifingu þar inn í kerfinu og svo núna þá gerði ég eins minniblað með þau atriðum sem ég þótti ekki verið í lagi kringum þessar kosningar og lagði það fram á samt bókun og fekk að tjá mig nokkur af þessum atriðum. Já, þannig að lýðræði þitt aðeins að vaksa. Já, eins og ég segi hvað var það talningamálin þá varst betur staðið af því ekki nægjanlega samt því að við til dæmis gátum ekki fylgst með útreikningum eða tölulegri vinslu á neitt máta. Nei. Og þegar ég fór að spyrja piltana sem skráðu atkvæðaseðlana eða bunkana inn í tölvuna hvernig mál stæðu að þá var ég umsögðalist rekin í burtu og sagt að ég mætti ekki að trufla talningamenn. Já. Og svo við rifjum upp fyrir hlustendum og áhörfendum stærðirnar í þessu þetta eru 89 atkvæði sem að þú teldir mögulega rétt að snúa eða hvað. Já, sko þegar við fórum að úrskurða núna þessi atkvæði þá kom sjónarmið eins Píratans strax fram. Já. Og hann sagði, ég vil gera ágreining öll atkvæði sem sjáanlegt eða greinlegt að kjósandinn vill kjósa einhvern flokk. Og þó hann hafi krotað á seðilinn á einhvern máta, strikaði við nöfn annara frambóða, þá vil ég bara fá úrskurð, endanlegan úrskurð hvort að þetta sé í lagi. Og við margir umboðsmenn tókum undir það að þetta væri alveg gilt sjónarmið að það væri kannski ekki okkar að gera atkvæð ógilt. Nei. Síðan fór ég nú að lesa lögin betur og þá kemur fram í kosningalögum í held ég 101. til 105. grein hvað þess valdandi að atkvæði geti talist ógild og þar þetta ekki tekið fram. Nei. Vísaði í grein held ég 35 og 36 í fyrstu málsgrein. Þar þetta ekki tekið fram en í seinustu málsgrein held ég 35. greinar stendur að ekki megi eiga við atkvæða seðil eða sem sagt framboð annað en þú kýst sjálfur. Þannig að það tekið fram að þú meir það ekki en það ekki tekið fram að atkvæði teljist ógilt. Og þarna komið af því að horfa á þetta með lögfræðiaugum hvort að annars vegar hvort að atkvæði þá teljist ógilt og svo hins vegar bara tilfinning eða réttlætiskend okkar hvort að við eigum að horfa til þess að þessi atkvæði séu gild og ég hef nú ekki kynnt mér þetta erlendis en ég hef svona haft spurnir að því að víðast erlendis þá eru þessi atkvæði ekki ógilduð. Austurríki sker sig úr með mjög stranga reglur en öðru leyti á Norðurlöndum og annar staðar þá mér sagt að svo framalega sem þetta gangi ekki fram að fólki að þá atkvæði það sem séð að kjósandinn vill setur fram sína skoðun á
á framboði greinilega, með greinilegum hætti að þá sé það tali gilt. Og þegar ég les þína greinargerð þetta þá sé ég að það eru líka álitamál hvernig atkvæðaseðlar séu brotnir saman. Já, fyrir 3 árum var heilmikið rekistefna út af þessu og því að framboðin sem eru aftast í stafrófinu urðu eiginlega út undan þegar við opnaði seðilinn því að það var lítið brot aftast á seðlinum þar sem að mig minnir 2 eftirstu framboðin sáust ekki nema þú opnaðir þar líka. Og það var gerð athugasemd við þetta en ég man nú ekki til þess að það hafi verið kært beinlínis en ég bókaðar athugasemdir þetta og nú kemur þetta aftur upp alveg eins og þá umræðu þetta sé nú ekki í lagi. Ég sjálfur kaus út á Álftanesi í minni heimabyggð og þar var mér réttur seðillinn opinn þannig að starfsfólk í kjördeildinni opnaði seðilinn og afhenti mér hann þannig. Og ég hélt að það hafði verið niðurstaðan að gera þetta þarna fyrir 3 árum og svo aftur núna. Ég heyrði síðan þegar við ræddum þarna umboðsmennirnir á talningarstað að þetta hefði víðast ekki verið gert. Kjósandinn hafi einhverjum fengið seðilinn í hendurnar og það væri hans að opna seðilinn og þá hætt við að atkvæði eða sem sagt framboðin sem eru aftast í stafróðinu sjáist ekki þegar við búin að opna hann allavega þá öðrum megin. Og þannig að í þessu minniblaði sem ég lagði fram í gær og talaði fyrir þarna hjá landskjörstjórn þá nefndi ég þetta sérstaklega og ég skildi ekki af hverju hann væri ekki bara einbrotinn. Nei. Svo kom það líka að kjörseðillinn hafði stækkað eftir að við bættist við 1 þingmaður í kjördæminu og þá hafði hann lengst 2 nöfn og það var til þess að kjörkassarnir í Kópavogi gátu ekki tekið á móti seðlinum nema hann yrði brotinn aftur saman og tróðið þannig í rifuna. Og það var til þess að kassarnir tóku ekki það atkvæðamagn sem þurfti fram að kaffitíma þegar verið að skipta kassa, þannig að það þurfti að skipta mun örar kassana og þeir böggluðust allir og þegar var verið að telja seðlana þá sá maður þessa seðla. Við gátum alveg greint að þessi var úr Kópavoginum því að hann var brotinn saman og lagaði sig ekki tilbaka. Sko, ertu með þessum athugasemdum sem þú hefur gert og því að þú fellst á að koma hér í þetta viðtal og spjalla við mig þegar ég fallaðist eftir því í gær, ertu fyrst og fremst að reyna að knýja á betri siði í framtíðinni eða ætlarðu að fylgja þessum athugasemdum núna eftir með kæru? Nei, engan veginn. Sko, kosningakerfið að mörguleyti minn gallað og við sáum málin í Borgarnesi þar sem hefði verið full þörf á einhverjum aðgerðum, sennilega endurkosningu, þar sem var greinilega óljóst hver niðurstaða kosninganna varð. Alþingismenn voru að hlutast til eigin mál sem þeir voru að hlutast til eigin mál og ef þeir hefðu hreyft við einhverju þá hefðu þeir hugsanlega dottið út einhverju þeirra og aðri komið í staðinn. En Alþingi hafði ekki getu eða vilja til þess að gera það sem kannski eðlilegt hefði verið að hreint og mynd bara kjósa nýju að því að þessi galli var það alvarlegur að þá tómtmál að tala það að sé hægt eða sé bara einhver farvegur fyrir því að kæra kosningu og breyta niðurstöðu. Þannig að það nú meira þá bara til þess að
svona láta í sig heyra þegar menn gera það. En í þessu tilfelli þá það fyrst og fremst bara vekja athygli máls á þessum göllum. Ég vonum að það breytist eitthvað. Brjóta upp þennan óvana sem virðist vera í kringum þetta að mörgu leyti og virðingarleysi og menn vinni þetta faglega. Ég sjálfur iðnaðarmaður og svo merkilegt að við iðnaðarmenn erum að vinna töluvert mikið með gæðastjórnunarkerfi. Ég bæði sem rafverktæki og svo sem flugvirki og flugkennari og við vinnum allt eftir gæðabókum, gæðaeftirlitskerfi og það heilmikið mál en þar hlutirnir alveg skýrir niður og sagt hvernig það eigi að gera það sem þau atriði sem skipta máli og svo kemur maður að kosningum og þá ekki farið eftir reglum. Og ekki til neinn kosningahandbók? Ég hef ekki séð hana að það til kosningahandbækur en það nú fyrst og fremst bara upptalning á lögunum eða verið að fjalla lögin en það ekki verið að fjalla framkvæmdina sem slíka. Við til dæmis sjáum það að við sem kjósum þegar við komum inn í kjörklefa það blýantur og við krossum við með blýant. Sumir hafa sett spurningamerki við þetta og sagt okkur ekki penni þannig að það sé ekki að stróka út. Látum það vera svo kemur á talningarstað að þá allir starfsmennirnir eða hluti starfsmannana sem í talningu með eins blýanta og skrifa á blöðin sem fylgja punktunum með blýanti og að mínum mati bara þetta bara alveg þvert á öll prinsip að þú sem kemur að talningu og að handfjalla kjörseðla átti ekki að vera með sama rit verkværið og kjósandinn sem var að krossa við sitt atkvæði. Þetta ákveðin ögrun þannig myndi ég geta horta á þetta væri bara ákveðin ögrun hvort sem við erum að saka fólk svindl eða ekki þá af hverju að bjóða bara þessari hugsun heim? Ég ekkert að saka menn svindl en einhverja hluta vegna að fengum við bunga á ógildum seðlum eitthvað 100 seðla eða svo við bara fórum í gegnum þetta og afgreiddum þá inn í miðjum bunkanum voru cirka 10 seðlar merktir sjálfstæðisflokki, allir í röð og þeir voru náttúrulega teknir frá en maður svona furðaði sig á þarna var bunki með bara auðum seðlum og allt í einu komu seðlar merktir sjálfstæðisflokki. Við höfðum enga forsendu til þess að gera neina athugasemdir öðru leyti en því að þetta svona stakk í augu. Ég nýbúin að skrifa bók spillingu og skortur á regluverki leiðir stundum á sér fúsk og það getur stundum verið stutt á milli fúsksins og spillingar. Finnst þér eitthvað benda til þess að þetta fúsk og þessi skortur á regluverki sem þarna skortur á strangari ramma, það að athugasemdir sé tekið illa og jafnvel bara hóta lögreglu og einhverju slíku, finnst þér eitthvað benda til þess að við séum að tala um eitthvað alvarlegra heldur en fúskið sem vel að merkja samt getur verið ígildi spillingar? Ég hef ekkert fyrir mér í því en að annað en bara það svona virðingarleysi fyrir þessu verkefni að sumu leyti og svo verið að fara eftir stífum reglum hins vegar eins og með ógildingu atkvæða þar þetta túlkað á þrengsta veg og farið mjög gjöngjafilega í það en svo aðrir hlutir þar sem ekki verið að fara eftir reglum og ekki að vanda sig. Kjörkassar hafa verið þó nokkuð mikið til umræðu hjá okkur í umboðsmönnum. Þeir hafa
sumi verið þannig úr garði að það hægt að pota atkvæðaseðlum inn í þá eftir að búið að innsigla þá. Svo skráningin í kringum þetta, hvað eru margir atkvæðaseðlar í kassanum og svo framvegis. Stundum, það hefur komið upp dæmi þar sem það ekki gert með réttum hætti og þannig að prinsipið í kosningunum það að kassin skal innsiglaður þegar byrjað að kjósa og svo þegar búið að fylla kassan eða kassin tekin þá hann innsiglaður. Píratar hafa gert athugasemd við innsiglin sem hafa þótt svona ekki alveg nægilega góð. Þeir hafa sjálfir skaffað önnur innsigli og sett á kassana. Það var bent á það og sýnt að botn á einum kassanum var þannig að það var rifa og það var hægt að pota atkvæðaseðlum inn botnin. Það líka hægt að skrúa upp kassan og opna þannig þannig að það ýmislegt hægt og svo eru dæmi það að menn hafi verið að rjúfa innsigli og færa atkvæði á milli kassa þegar hafi vantað kassa og sett atkvæðin í einhverja plastkassa. Ég hef ekki séð þetta sjálfur en ég hef heyrt sögur það. Þannig að það svona ákveðið virðingarleysi fyrir framkvæmdinni. Mér líður eftir að hafa átt þetta spjall við þig eins og það standi ekki steini við steini. Já, ég vil ekki kannski taka svo djúpt í árinni að því að maður hefur ekki dæmi neitt óeðlegt nema kannski þarna í Borgarnesi sem var allt mjög sérkennilegt. En allavega það mitt mat og þess vegna eigið því tíma í það að gera athugasemdir við það þannig að við vinnum þetta betur og við gerum þetta skotelt. Fyrir 3 árum fór ég inn sem umboðsmaður með því fororði að ég ætlaði að gera þetta það vel að ég gæti skrifað undir að niðurstaða kosningarinnar í Suðvesturkjördæmi væri rétt. Og svo eftir kosningarnar þá sagði ég það að ég hefði ekki getað gert þetta. Ég væri ekki tilbúin til þess að setjast niður og skrifa undir að niðurstaða þeirra kosninga hafi verið rétt. Og í raun gæti ég frekar skrifað undir að niðurstaða kosningarna væri ekki rétt. Það sem við höfum til dæmis ekki fjallað þessu ógildu seðla, alla seðla sem talningamenn og yfirkjörstjórn ákvaða að við fengjum ekki að fjalla og ég býst við að það hafi verið að stórum hluta atkvæðaseðla það sem var verið að strika út af einhverjum öðru lista en við komum til kaus sem lagalega, sem ef við horfum á lögin ágreiningsefni hvort að ógildi seðilinn þó að hafi verið auglýst og hamrað á því að það ógildi seðilinn á grundvelli hefða og venju. Og þá spurningin eiga hefðir og venjur í þessu tilfelli að ganga framar lagatakstanum. Já. Og þegar við búum í samfélagi þar sem að ákveðni stjórnmálaflokkar hafa haft miklu meiri ítök að jafnaði heldur en aðrir stjórnmálaflokkar og starfsfólkið sem velst til þessara trúnaðarstarfa kemur þá að jafnaði oftar úr tilteknum flokkum heldur en öðrum flokkum þá verður þetta svolítið viðkvæmt, það getur skapað svolítið viðkvæmt samband á milli kjörstaðar og kjósanda. Í því ljósi þá held ég að við flest sem að heyrum þína rödd núna hugsum að því stífari reglur, því minna svigrúm til þess að beita einhverjum geðþótta sem kannski hefur orðið til með áratuga siðum þar sem að sem hugsanlega tengja svo valdi og hvernig valdi er misskipt í samfélaginu. Þetta lítur ekki nógu vel út og verður ekki bara einhvern veginn að brýna þá sem að véla að girða sig í brók
og bæta þessa menningu. Jú, það mjög mikilvægt og það eru allt og margir svona eins og við kallum bara lapsusar í þessu. Já. Hér árum áður að þá var til dæmis utankjörstaða atkvæðaseðlarnir þar sem var ákalli á fylgiblaðinu. Það var dæmt þannig að úrskurða þannig að atkvæðaseðlinn væri ógildur. Það vantaði stimpil, það vantaði undirskrift, stundum voru þetta mistök, en svo getur það verið líka að út á landi, þar sem allir þekki alla, þá alveg vitað hvað Jón Jónsson kýs. Hann kemur til sýslumaður og kýs utankjörstaðar. Og það alveg hægt að sjá í hendi sér að ef að viðkomandi sem sér kosningu þess aðila að hann gleymi einfallega að skrifa undir fylgiskjalið eða stimpla að þá hann að gera atkvæðaseðil viðkomandi ógildan. Brugðist hefur verið við þessu með því að segja bara að þróa sér ákalli á fylgiskjalinu, þá það ekki ábyrgð kjósandans. Og það skuli horfa til þess að seðillinn sé gildur. En svo heyrði ég núna einhverja sögu einhverja 17 seðla sem voru ágallar á og höfðu farið til skoðunar í kjördeild og höfðu verið send til landskjörstjórnar og daga þar uppi, þannig að þessi seðla kom ekki til talninga. Og ég nefni það þarna í minnisblaðinu að þessi seðlar hefði dagað uppi hjá landskjörstjórn, en í gær þá mótmælti formaður landskjörstjórnar því að það hefði engir 17 seðlar dagað uppi á þeim. Þannig að við höfum svo sem ekki upplýsta mynd af þessu. En mér var sagt að þetta hefði verið seðlar það sem hefði verið opnað til þess að skoða fylgiskjalið og fylgiskjalið hafi verið gallað á einhvern máta. Þetta eru sögursagnir og veit ekki hvort að verði fari fram meiri rannsókn á því, en þarna var greinilega ekki unnið rétt og við umboðsmann fengum ekki að fjalla þessa mögulega ógildu seðla og þarna fóru 17 atkvæði sem ég hefði talið hefðu átt að telja sem gilda atkvæði. Þarna fóru þau vegna handvamar urðu ekki að gildum atkvæðum. Nei, og ágætt að rifja það upp að stundum það nú þannig að bara innan við 5 atkvæði geta breytt mikill atburðarás. Já, það á við sérstaklega sveitarstjórnarkosningar, en það á líka við þingkosningar. Já. Ég sé í mínu kjördæmi þá eru 54 atkvæði sem framsóknarmaðurinn Willum hefði þurft að fá í viðbót til þess að komast inn á þing, og þá hefði einhver annar þingmaður dottið út á okkar lista og Sigur Ingi dottið út, formaður framsóknarflokknir á Suðurlandi. Þannig að þar var óskað eftir endurtalningu, framsóknarmenn óskuðu eftir endurtalningu strax á sunnudeginu þegar þetta var ljóst. Ekkert í lögum það hvernig beri að standa að endurtalningu eða hver geti beðið það. Og enn eitt lapsusinn í síðustu kosningum þá var endurtalið í Borgarnesi og endurtalið á Suðurlandi. Og eftir ósk einhverja held í umboðsmanna á Suðurlandi, þarna kom ósk frá umboðsmanni, en yfirkjörstjórn í Suðvestur kjördæmi ákvað að þar sem þeir hefði ekki séð neina ágalla á sinni framkvæmd, að þá sé engin ástæða til að endurtelja. Þannig eru þeir að dæma sín eigin verk. Og það aldrei, það myndi ekki standast í gæðahandbók einhvers aðila. Ég vitna stundum til orða vinar míns sem sagði eftir hrunið: tilraunin Ísland virðist ekki vera að ganga upp. En Kristján Sveinbjörnsson, þakka þér kærlega fyrir komuna. Það má kannski nefna að það
breyting núna þó svo að einhverju flokkar hafi nú ekki náð kjöri sem hefði kannski viljað sjá komast inn og sérstaklega flokkar sem eru gaggrínir og vilja breytingar en þá eru samt sem áður breyting að því leyti til að valdaflokkarnir sem hafa stjórnað okkur í ansi langan tíma eru væntanlega að setjast í minni hluta og valkjörjurnar 3 að taka þarna yfir og það von margra og meðal annars mín að það verði til þess að það verði breyting og ég fagnaði, ég hef vakið athygli og nefnt það sjálfur persónulega að þau lönd það sem skiptist á þessar blokkir, vinstri hægri blokkir svo kölluðu eru 4 til 8, 12 ár og svo tekur hinn blokkin við. Þetta eru þau lönd sem lýðræðið hæst og spillingin minnst. Mæltum hann að heilastur þaulsett ákveðin afla krabbamein í þessu samfélagi, fullyrði ég og stórhættulegt til lengdar. En Kristján, þakka þér kærlega fyrir komuna og gangi þér vel í framtíðinni. Og við ætlum að fara þá yfir í allt aðra sálma, áhorfendur og hlustendur kærir. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman.